Hello, good morning. Ami la family members khan logote aji bi ekta notun video ekta loina ani ase de. Aro etia aji morning, aji laga kam toh morning te moi bacha khan logote kinika kuri kena pathai, morning laga kam kinika process jai, etu hi apuni ke dikhai dibo de. Morom pra video skip nokuri kena sai thakibi de koi kena apuni ke request kuri ase ami la family members khan logote. Family members khan, age brush kuri lobo de. Etu hi ase ami use kura toh na. Morning te uthi kena cream olop lagabo aro lip spray toh olop lagabo. Lakme laga ase de. Ini nam pra hi na moi morning te ini olop hoile bi enika lip spray khan nalagai, nohoile bi etu kiba nokurile ekta fresh noha nishina na enika thake. Etia enika laga toh aji din para pathabole ase. Enika olop hoile bi lip spray nalagaile moi ke ekdam kiba nishina bimar manu nishina lage na, etu karne moi style nimite nohoi kena ene olop enika moi refresh kuri thaki na morning te. Ami la baby khoma toh sabi koi. Family members khan, etia toh fresh up hoi jaise. Etia para loi na moi bacha khan school te pathabole laga ki ki kuri ase, kuribo etu sai thakibi de. Morom para. Baby toh enia ghumai ase. Aro koa nishina jharu toh hoile kali rati pura mari na rakhishe. Jharu khan toh hoile bi ghor toh mushibo lagibo. Hoile bi etu toh bacha khan school te chari kena aha piche te ghor toh mushibo pare. Hoile bi etia bacha khan laga tiffin khan ki ki banabole na. Koa nishina family members khan sabi kali rati banai na rakha ase. Etu enika rakhe toh ami toh. Chutu second wala, didi wala, didi laga, chutu second wala didi laga enika na. Enika rakhishe koile, eko problem nohoi kena na. Chutu second wala didi laga. Etu bi chutu second wala didi laga. Enika rakhi kena ghumai. Enika hoishe koile toh asani para na. Ki ki hoile bi ene bhat sat banai na khila piche toh asani para kam chole na etu karne. Enika rakhi thake de. Ami la family members khan, aji moi banabole toh squash boil kuribo, aro etu toh murgi mangso laga etu mangso nimite tayar kura ase etu mangso etu murgi, chicken etu para fry, etu logote fry kuribo. Aro etu squash boil kuribo. Aro yate boil, yate murgi mangso, yate bhat banabo de. Pani toh ami already boil kuri loise morning te uthi na. Aro etu Aro etu chutney toh khabole ase. Spring onion, racha mircha, tomato. Yate Manipuri laga ngari koina original. Etu hetel mas etu halina chutney banabo de. Ena kurina ami khan khabole ase sabi. Bacha khan bi olop jhal jhal khai didi wala toh na. Chutu duita toh jhal eman khabo napare. Boil laga pani bi bohai loise. Guys, etia sabi de. Aro morning te hodai enika pani khaibo. Lukewarm na. Gastric thaka manu khan toh etu daily khabo lage. Hoile bi ami etu Isor morom para gastric khan ki ki khan toh hoile eku nai hoile bi ami toh eni enka he khai thake. Eni ami table khan thakile bi eni enka ami laga simple ami enika he chole etu karne mora te he enika hoi. Etu squash toh bahar jaga laga ase de, thanda jaga para na. Tate Zunheboto khan jaga para ana ase. Ami la satini ekta para dishe. Takhan la cousin aha time te ani dishe koina na. Etu karne ami la satini logote bi bishi thanks. Enika opportunity dia toh moi logote. Enika kha lua bhal te moi ke yad kuri dia nimite. Ami la satini logote bishi thanks de. Apuni para sai thakishe koile. Ami la family members khan logote morning la murga khan hala kura huni ase na nai, apuni khan bi bhal pa huni lobi de. Etia 4:20 hoi jaise. Ami utha toh 3:40 enika te uthise. Etu second time sapha kura ase de. Etu karne eni hali lobo. Ami la bhat paki jaise. Etia toh, etu boil toh, etia boil phuti ase. Etia Jana manu khan toh bishi jane de, hoile bi najana olop eni kun nahali, kunba nahali thake, etu khan ke koi dia ase de. Etu toh thing toh olop cholai kena aro chamra chili kena cholabo lagi ase. Etu nimok toh halishe na age te, pani boil nakura age te hoile bi etu green hobo nimite, colour bhal hobo nimite chini olop enika halibo de. Hala manu khan toh use kura manu khan toh jani thakibo, hoile bi eni kun najana eni enika nahali kena use nakuri na thaki ase, etu khan nimite koi di ase de. Etia green chilli aro raja la chutney khabole ase na, etu karne yate green chilli hali ase aro chilli powder. Haldi. Nimok. Ami khan toh nimok eman nakhai. Etu karne nimok enika halibo. Aro Saffola. Saffola Active. Saffola hali ase de. Pani toh olop ekla hali. Ena kuri kena. Boil toh already paki jaise naki? Acha, olop paki ase. Olop piche te etu pakia piche te dhania pata halibo, local dhania pata. Boil hoi jaise. Etia toh murgi theng cholabo. Etu cholai kena hi, etu chamra phelai kena yate halibole ase na. Guys, pans tenga la ase, pani olop halibo de weh. Ami toh ki ki mas mangso te pans tenga nahalile, fry te hoile bi, boil te hoile bi, moi pans tenga nahalile moi alchi lage na etu karne. Ami la family members khan logot te moi etia toh bhat sabji toh pura bohai dishe, boil toh pakishe, sabji bi paki jaishe. Etia etu pakia time te, etu sabji pakia time te olop moi apuni khan logot te bahar dikhai dibo de. Etia morning, etia toh ajikali toh olop andhera thake ho. 5 baji hobole ase. Olop andhera thake sabi. Na. Olop andhera thaki jai ajikali toh etu karne. Ami toh enika jaga bishi bhal pai de weh, enika ola toh weh. Sunrise phale ase na etu. Aro etu sunset phale ase. Aji toh olop baris paibo naki, olop lightnings khan. Kiba kuri ase ho. Sabi. Sabi, window phale family members khan eman bhal. Ami laga murgi etu ghas te hala kura, khoma hala kura ase de. Murga. Taikhan ekta group khomai na etu ghas te. Chutu khan toh ama khan toh yate khomai bo. Yate chutu enka. Etu wala de weh. Etu wala de. Hao. Ebi uthise na. Ebi uthise na. Acha. Koi? Kon uthise koi? Good morning. Family members khan logot te bi koi dibi na. Apuni uthibo koile uthi jabi de, na enika thakibo. Uthibo koile uthi jabi. Dhania pata khan toh olop andhera ase, etu karne nadikhibo, ola hoile bi bahar te enika halina cholai toh ami hoy. Niche phale toh bishi rangkang hoa para moi nahoile bi ene enka bahar te halina banaile hi kiba hobo kona. Dhania pata. Hao, etu para second time dhula ase de. Dhania pata hali loise de. Sabi, family members khan party jaise de. Family members khan sabi, ami bacha khan laga tiffin kuribole toh eneka kure. Etu bhat te hi, bhat te aro nimok olop hali dibo. Eneka kuri kena hi etu hali na pathabo. Tai khan hodai fried rice pathaile bi tai khan ke hodai fried rice hi pathai eneka koi, aro school te junk food hi allow nai. Eneka hoa para eneka kuri thake moi toh. Hoilebi mami misha koi de, mokhan la school te toh junk food, mokhan la toh school te kiba chips khan allow ase de, misha koi. Etu toh apuni khabole mon hoile kobi, eko nohoi. Apuni khabole mon hoile mami para etia bi loi kena khilabo toh. Etia gorom gorom ase na, etu karne eneka kurina rakhibo. Aro tiffin te bhat hala time te etu bi ekta alag box chutu wala te hali kena tiffin te hali dibo. Chutu wala toh hoile dusra khan loi jai na. Eni Chocobi nishina, nohoile bi eni ekta enka juice khan ki ki loi jai. Aro Tiger biscuit, nohoile bi eni enka bacha khan tai tiffin khula time te bhat khan toh giri jai, eneka tai bhal para khulibo najane enka koa para. Ena di hoile bi didi duita ke toh eneka bhat di, bhat logote etu nohoile bi ketiaba toh eni dry fry kuri kena bhat logote hali di, ena kure. Family members khan sabi, ami tiffin ena kuri di, nimok ase de toh. Ena kurina takhan para hi milai kena khai lobo na, piche te bhat kha time te. Aro etu toh enekai hali dibo. Etu ase. Etu chutu wala laga etu didi laga ase. Aro ekta laga toh hoile moi junk food hali dibole ase. Tai junk food toh school te allow nai hoile bi eni tai ke biscuit khan nishina na olop biscuit bhal wala hali dibo. Etia toh tiffin etu hoi jaise de. Ami tiffin khan toh eni Tupperware plastic na gandhabo nimite na Tupperware hi cholai. Aro etu bi etu khan toh hoile eni bottle, kiba te juice te pa khan laga ase na. Etu toh bishi chutu ase koina didi duijon ke bi etu dile bi bishi pani olop hi hoise mami koa para etia toh chutu wala ke etu di. Chutu wala laga bi straw laga thakise, tai straw laga toh moi suwali hoise etu karne ami etia toh straw laga nacholabo koa para etu dise. Didi la, didi duijon la bodli la etu dise. Aro etu pani toh enika de. Etu takhan la etu school la complete hoise. Etia toh Swali duita toh didi aro didi aro, matlab didi duita toh uthai kena bhat sat khilai dibo. Uniform lagaishe koile school jai jabo. Etya 5 baji ase. Ki ki hoile bi phataphat etya toh 1 hour major te pra tai khan uthi kena ki ki hoile bi kuri di kena 7 hoishe koile toh completely tai khan school jabole laga ready hoina thake. Etu time te hi moi bhat khaile khabo, nohoile bi moi chutu mutu ki ki kuribole kuribo, ena kurina chutu wala pra toh school moi nathakile najabo koi, etu karne eman phosalai na, eman samjhaile bi last wala hoa pra ase hola, kunuba ghor te last wala enika natanki kure na nakure, apuni khan bi comments te likhi dibi de. Aro chutu wala thaka pra hi moi toh school takhan logot te hi jabole ulai jai enika na. Ami la family members khan, video toh moi yate khotom kuri dibo. Didi duita uthabo, dress up kuribo, bhat sat khabo, dress up kuribo. Enika ki ki kura time te video toh bishi lamba hoi jabo. Etu karne ami video toh yate khotom kuri dibo de. Aro next time te pra aro next kam ki kuri jai ase etu dikhai dibo de. Aro moi jani ase, moi pari ase koina apuni khan ke dikhai dia nohoi de. Hoile bi ama khan kun kun hoile bi jaldi uthi kena ki ki kam hoile bi jaldi kuri loishe koile hi ama khan sob nimite bhal ase koina bhabna kuri kena hi apuni khan logot te dikhai dia ase. Aro deri uthile bi jaldi uthile bi ami la hi kam ase. Enika howa pra ami toh ami la ki kam ase etu toh jaldi uthi na jaldi kuri jabo. Etu hi moi nimite best ase koina moi kuri jai ase. Etu karne apuni khan bi kun kun hoile bi video bhal hoishe koile, bhal paishe koile toh like, share, subscribe bi kuri dibi de koi kena. Aro kun notun manu sai ase, subscribe nakurina ase, toh morom pra apuni khan subscribe bi kuri dibi de koina apuni khan ke request kuri ase de. Thank you so much, video suru pra last tak sai dia karne. Bye bye.